Дуунуудыемни нүхэдни дурасхал болгон дурдажа, дуулажа ходо ябаарайт. Иимэ Даша Дамбаевай шүлэгүүдэй мүрнүүдээр мүнөөдэрэйнгөө дамжуулга эхилхэмнай. Сайн байна. Мүнөөдэрэй манай студиин айлшан манай буряад бэлигтэй уран зохёолшо, поэт, Даша Дамбаевай зээ басаган Людмила Александровна Ринчинова-Банзаракцаева хүрэжэ ерээд байна. Сайн байна. Сайн байна. Зэ, нээрээшье энэ манай мүнөөдэрэй дамжуулга хадаа Даша Дамбаевта зорюулагдана гээшэ. Тиигээд нэн түрүүн Людмила Александровна, өөрынгөө нагаса Даша Дамбаев тухай бидэндэ хөөрэжэ үгыт даа, гэр бүлэ тухайгаа. Тиигээд мүнөөдэрэй талаар харахадамнай, Людмила Александровна, та энэ нагасынгаа һайхан дурасхаал гээшые абажа, номуудынь шэнээр хэблүүлжэ, тиигээд баһа тэрэ гэр музей гээшэтэйнь ехэ ангин хүдэлнэ ха юмта даа. Тиигээд танда үгэ үгэе. Һайн даа. Би ехэ баяртай байнам иигээд уриһанайтнай түлөө. Даша Дамбаев гээшэмнай ехэ мэдээжэ манай буряад дэлхэйн ороноймнай ехэл талаантай, ехэ бэлигтэй. Мүнөө болоходо мүнхэ дурасхаалынь ходо дурдагдажа байдаг. Тиимэ ехэ мантан томо хүн манай энэ поэзидэ бии болонхой байнал даа. Дондог Улзытуев, Намжил Нимуевай хажууда тиимэ үшөө нэгэ одо мүшэн бии болонхой. Ялас гээд лэ, ялгараад лэ, шүлэг дуунуудынь зэдэлжэл байдаг мүнөө болотор. Тиигээд тэрэ гэр бүлэнь гэхэдэ, Даша Дамбаевай гэр бүлэдэнь минии эжы, эгэшэнь болоно, Дамбаева Ханда Цыритаровна. Тиигээд дүү хүбүүниинь Владимир Дамбаев гээд, дүү басаганиинь Екатерина Дамбаева, Хамаганова гээд, аха. Гэр бүлэдэнь табан үхибүүд Даша Дамбаевай. Ехэ эгэшэнь минии эжы болоно, Дамбаева Ханда Цыритаровна. Тиигээд дүү хүбүүниинь Валерий, и дүү басаганиинь Екатерина, и үшөө хоёрдохи эжынэйнь, Дамбаева Сэбжэн Ринчиновна гэжэ эжынэйнь хоёрдохи нүхэрһөөн үшөө хоёр басагад түрэнхэй, Батуева Светлана Данцарановна и Батуева Лидия Данцарановна, хоёр басагад. Тиигээд яһала томо гэр бүлэтэй. Аха, тиигээд Даша Дамбаев хоёр һамгатай байнхай. Ехэ түрүүшын һамганиинь Миронова Эльвира Сергеевна, манай технологическа университедэй институдай кафедра математикын доцент байнхай, заведующий байнхай. Тиигээд нэгэ хүбүүнтэй и внучкатай. Хүбүүнэйнь басаган. Тиигээд ехэ хүбүүниинь, Даша Дамбаевай ехэ хүбүүниинь Дамбаев Саян Дашиевич бурхандаа ябанхай, 3 жэл үнгэрөөд байна. Тиигээд тэрэ басаганиинь мүнөө Москвада байдаг, Екатерина гээд. Хоёрдохи һамганиинь Хэжэнгын, хари хэлэнэй багша байнхай, мүнөө пенсидэ, амаралтада, Сэсэг Цымпиловна Цыденова. Ехэ аба адлихан хүбүү түрэжэ үгөө Даша Дамбаевта, Дамбаев Түмэн Дашиевич, хоёрдохи хүбүүниинь. Түмэн нэгэ хүбүүнтэй, Мүнхэ гэжэ. Тиигээд хуу бултадаа Москвада байдаг лэ даа. Тиимэ. Тиигээд зээнэр, ашанар, гушанар олон. Ехэ баян. Даша Дамбаев. Үнэр баян болонхой нээрээшье. Тиимэ. Даша Дамбаеваймнай. Тиигээд нэрэнь мүнхэ, мүнхэ. Зэ, һайн даа. Тиигээд энэ, Людмила Александровна, танай гэр бүлэ, танай эжытнай иигэжэ ехэ нагасынгаа нэрэ нэрлүүлжэ, Харгана нютагтань өөрын тэрэ гэр музей гэжэ бии болгоһон байна ха юм даа, аха. Тэрэ музей тухай баһа хөөрэжэ үгыт даа. Тэрэ музей гээшэмнай минии эжы, Даша Дамбаевай эгэшэнь, Дамбаева Ханда Цыритаровна, отличник просвещения РСФСР, методист, учитель. Бүхы наһаараа Харганаагайнгаа һургуулида багшаланхай. Буряад хэлэ, хари хэлэ, англи хэлэ, ород хэлэ зааһан. Заадаг бай. Тиигээд 75 ондо дүү хүбүүниинь Даша Дамбаев наһаа баранхай. Тиигээд гэр соогоо нэрыень мүнхэрүүлхэ гэжэ, гэр соогоо музей нээхэ һанаатай, тиимэ һанамжатай байгаад, тиигээд гэр юумэ тэрэ сагта үгтэдэггүй байгаа музей хэхэ гэхэдэнь. Тиихэдэнь удааншье һанан, удааншье болонгүй, гэр соогоо, өөрынгөө гэр соогоо, өөрынгөө гэр соогоо, байдаг гэр соогоо музей хэжэ эхилбэ. Тиигээд грант юумэ музейнэ делээр бэшээд, 2 жэл боложо, 77 ондо музей нээлгэ болоо официально. Тиигээд өөрынгөө гэр соо даа музей Даши Дамбаева болгожо, дүү хүбүүнэйнгээ хэрэг ябуулжа эхилээ даа. Тиигээд тэрэ хуу юумэ гэр соо тэрэ заа зааханаар эндэ тэндэ ябажа байжа, суглуулаа. Согсолбори болгожо хуу суглуулаад, ехэ артистнар, манай оперно артистнар Дугаржаб Дашиев, Галина Шойдагбаева, Татьяна Шойдагбаева, Ольга Аюрова, Болот Бороев ехэ ерэжэ, концерт юумэ табижа, дуугынь дууладаг байгаа. Базар Ачижевич Цырендашиев, композитор, нүхэрынь ходо ерэжэ, баһа туһаламжа хэдэг байгаа. Тиигээд олон нүхэдтэй байгаа лэ даа. Тиигээд Анатолий Читов, другынь, Дондог Улзытуев 2 жэл түрүүн наһаа баранхай байна. Другынь Даши Дамбаев, Дондог Улзытуев хоёр хани нүхэдүүд. Тиигээд эжымни өөрын гэр соо, би заахан байгааб, тэрэ гэр соо хуу бултадаа хүн болонхойбди. Тиигээд Даша нагаса ходо ерээд хонодог байгаа, байдаг байгаа. Тиигээд тэрэ музей, ну, амиды байхада. Тиигээд тэрэ гэрынь Даши Дамбаевай музей гэжэл байна лэ даа. Байна, байхашье. Тиигэжэ эгэшэнэйнь һайндэ тиимэ музей бии болонхой лэ даа. Дүү хүбүүндээ зорюулһан, ородоор хэлэхэдэ, она воскресила творчество брата и создала музей. Һайн даа. Нээрээшье энэ музей бии болгохо нютаг дээрэнь гэжэ аргагүй ехэ хүндэ хэрэг ха юм даа. Мүнөө дээрээ байдалаар хараад үзэхэдэ, энэ тиимэ уран зохёолшодо зорюулагдаһан манай Буряад Уласта музейнүүд ехэ хомор болонхой. Тиигээд манай Улаан-Үдэдэшье тиимэ уран зохёолшодо тусхай зорюулагдаһан музей гэжэ үгы ха юм даа. Нэгэ үедэ литературна музей гэжэ байдаг байгаа. Харин мүнөө тэрэ бүхы запаснигуудынь гээл даа, энэ Сампиловай нэрэмжэтэ музейдэ үгтэһэн. Тиигээд лэ тусхай тиимэ литературна музейнүүд манай аймагуудташье энээнһээ урагша байдагшье һаа, мүнөө сагта үсөөн болонхой. Тиигээд энэ танай музей мүнөө хараад үзэхэдэмнай, мүнөө дээрээ хэдэн жэлэй урда тээ Улаан-Үдэ хото зөөжэ ерэһэн байна гэжэ хэлэхээр байна. Тиигээд энээн тухай баһа хөөрэжэ үгыт даа. Хайшан гээд, яагаад энэ танай нагасын, танай эжын бии болгоһон, Даша Дамбаевта зорюулагдаһан гэр музей гээшэ мүнөө дээрээ Улаан-Үдэ хото дээрэ байна гээшэб? Анхандаа тэрэ музей бии болгоод байхадаа, эгэшэнь Даша Дамбаевай ходо хэлэдэг байгаа, һанадаг байгаа. Тиигээд Улаан-Үдэдэ литературна музей мүнөө та хэлээд, тэрэ литературна музейтэй хөөрэлдэжэ, ерэжэ передвижная выставка хэдэг байгаа. Даша Дамбаевай. Тиигээд уголок национальна музейдэ, литературна музейдэ, тэрэ Смолина улицаар, проспект Победы. Тэндэ байдаг байгаа даа литературна музей. Тиигээд тэндэ уголок хэхэ байгаа гэжэ һанадаг байгаа. Лицей-интернатдашье уголок хэхэ байгаа гэжэ баһа һанадаг байгаа. Тиигээд тэрэ бүтэжэ үгөөгүй, тиигээд лэ гэр соогоо Харганаадаал, Харганаа нютагтаал, тэндэл гэр соогоо музей хээд байгаа. Тиигээд эжымни 2016 ондо бурхандаа ябанхай, 7 жэл эбдээд. Тиигээд нэгэ үдэр намдаа хэлээ: «Людамни, басагамни, би лэ шамдаа даалгахамни Даша нагасын хэрэг, Гансалши шадахаш, ондоо хүн шадахагүй байна. Хэхэ болоошол даа гэжэ саашань. Тиигээд дуратай дурагүй, тиигээд даажа абааб, хайшан гэхэ, эжынгээ хэлэһэн үгэ, Даша нагасынгаа хэрэг саашань даа ябуулха. Тиигээд лэ тэрэ музей, дуу шүлэгынь саашань дамжуулха тэрэ хүнгэн гээл даа, намда хүнгэн. Вот музей саашань ябуулха гэжэ ехэ 3 жэл соо ехэ хүндэ байгаа. Но была боль в сердце моём, зүрхэ сэдьхэлни ехэ эбдэдэг, гомдодог байгаа. Тиигээд хайшан гэхэ тэрэ музей. 3 жэл соо, 5 жэл соо хооһон гэр соо хуу муудажа, хуу харгана дээрэ. Харгана дээрэ. Тиигээд мамаяа үдхэдэнь бидэн Улаан-Үдэ абаад ерээд, үхибүүдынь хуу бултадаа өөрөө эжыгээ хаража, хүн саашань бурханда ябуулаабди. А гэрнай тэндэл тиигээд лэ музей байжал байна ха юм даа, муудажа. Но тиигээд би саг сагтаа ошоод хараад, ерээд ерэдэг байгааб, тэрэ, но, заһаад баряад. Тиигээд лэ тэрэ 3 жэл досоомни муу байгаа. Эжымни намда тэрэ гэрээ бэлэг болгоо һэн. Тиигээд би хозяйка, тэрэ гэрэй хозяйкал болоо һэм биб даа. Тиигээд лэ хайшан гэхэ. Тиихэдэмни нэгэ хүн хонходобо. Бидэн Харганаа ерээд, энэ Дашидамбаевай бюст, памятнигай хажууда байнабди, нүхэртэйнь, Дашидамбаевай нүхэртэйнь ерээд, Баатар Жамсоевич Тумуновтай. Тиигээд бидэндэ хэлээ, хүнүүд эндэ хэлэһэн байна, энэ гэрынь наймаанда гаранхай гэжэ, табигданхай гэжэ. Тиигээд утасыетнай олоод хонходожо байнаб гэжэ. Тэрэмни Лев Львович Бардамов байгаа. Тиихэдэнь би хэлээб, би Харганада байнагүйб, Улаан-Үдэ, тээ, Улаан-Үдэ байнам, тээ, ерээт даа, хөөрэлдэе гээд. Тиигээд ерээ хоюулаа, гурбуулан һуужа зүбшөөд, хөөрэлдөөд, танилсаад, би ехээр баярлааб. Ой, 3 жэлэй тэрэ үбшэмни зүрхэ сэдьхэл, гомдоһон зүрхэ сэдьхэл соошье байһан. Ой, һанамжамни танай һайндэ бүтэжэ байна гэжэ. Тиигээд тиигэжэ зүбшөөд, тиигээд Лев Львович һураа: «Энэ Дашидамбаевай гэр гү, али бэшэ гү?» гэжэ эсэгэнь һураа. Тиихэдэнь би хэлээб: «Үгы, энэ Дашидамбаевай эгэшэнэйнь гэр», гэжэ, минии эжын. Тиигээд Дашидамбаевай музей гэжэ хэлэмээрэл даа гэжэ хэлээб. Юундэб гэхэдэ, амиды байхада ерээд эгэшэдээ эндэ ходо хонодог, баридаг байгаа. Өөрөө Дашидамбаев кочевой образ жизни вёл везде. Он не сидел на месте. Нэгэ газартаа һуудаггүй хүн байгаа. Эндэр, тэрээгүүр, Түнхэн, Ага, Эрхүү юумээр, хотонуудаар ходо ябажа, Улаан-Үдэдэ байдаг. Тиигээд хоёрдохи нютагынь Хэжэнгэ. Тэрэ хоёрдохи һамганиинь би хэлээб, Сэсэг Цымпиловна. Тэндэл ехэнхинь байгаа Хэжэнгэдэ. Хэжэнгэ минии хоёрдохи нютагни гэжэ өөрөө хэлэдэг байгаа Дашидамбаев. Тиигэжэл тэрэ музей, дом-музей байһан эгэшэнэйнь хэһэн, бүтээһэн гэр соохи гэрынь наашаа ерэһэн байна. Лев Львович асаржа, өөрынгөө музейнэ территорида дом-музей болгожо шэнэлээд табяад. Тиигээд бидэн түрэлхид Лев Львович Бардамовта, Баатар Жамсонович Тумунов хоёрто ехэ баяртай байдагбди. Юундэб гэхэдэ, бидэн мүнөө, би, ехэнхинь би юм ааб даа, һанаагаа зободоггүйбди. Тиигээд юундэб гэхэдэ, ехэ иимэ сэдьхэлтэй, иимэ һайн хүн манай харгыда дайралдаа гэжэ ердэ баяртай байдагбди Лев Львовичые. Юундэб гэхэдэ, би басагамни нүхэртэеэ, Лев Львович Бардамов, бидэ дүрбэн өөһэдөө хуу зөөжэ асаржа, тэрэ байһан юумэ, гэр соохи байһан юумэ, тэрэ зандань хуу бэлэг болгожо, музейдэ үгөөб. Безвозмездно. Бүхы тэрэ музейн, музейн юумэн бултын тэрэ согсолбори, ном, бүхы энэ рукопись юумэнүүдынь хуу үгөөтэй бэшэн. Тиигээд тэрэ юумэниинь наһаа бараханайнь һүүлээр эгэшэнь хуу суглуулжа, ном болгожо гаргаал даа. Энэ номууд байна. Тиигээд, но, тиигэжэ тэрэ музей эндэ ерэжэ, Ородоор хэлэхэдэ, в надёжных руках, в надёжном месте. Тиигээд бидэ ехэ баяртай байдагбди. Һайн даа. Нээрээшье, аргагүй ехэ ажал бүтэбэ ха юм даа. Юундэб гэхэдэ, тэрэ хөөрэнэ ха юмта даа, эжынтнай наһа бараһанһаа хойшо тиигээд лэ хаалтатай хооһон гэр байхадаа баһа муу, хооһон гэр байхадаа түргэн һандаржа эхилдэг ха юм даа. Тиигээд энэмнай миин гэр бэшэ, тэрэ музей болоһон, элдэб олон, одоол хаанашье үгы шахуу архив, Даша Дамбаевай номуудынь даа, тиигээд лэ гар бэшэмэлнүүдынь, гээд лэ шүлэгүүдынь хуу одоол үнэтэй сэнтэй тиимэ материал тэндэл һалаха байһан һаа, мүнөө одоол энэ хото городто ерэжэ, энэ Лев Бардамовай галерейн тэрэ комплексын дунда баһал иимэ тусхай гэр болоод байхадань, таанадташье ехэ сэдьхэлдэтнай зохид байна гэжэ ойлгообди. Тиигээд мүнөө дээрээ харахадамнай, энэ гэр-музей соо һонирхолтой уулзалганууд, энэ Даша Дамбаевай түрэһэн үдэртэ зорюулагдаһан, үгы һаа даа тиимэ поэзиин үдэртэ гээд лэ уулзалганууд боложо байна. Энэ уулзалгануудые та баһа үнгэргэжэ байна ха юмта даа. Тиигээд энэ уулзалганууд тухай баһа нэгэ хэды үгэ хэлэжэ үгыт даа. Но, Лев Львовичтай бидэн аха дүүнэр шэнги мүнөө болонхойбди. Тиигээд зүбшөөд хоюулаа тиимэ хэрэг мүнөө хэжэ эхилээбди. Тиигээд һая апрелиин 29-дэ тиимэ уулзалга, һонин уулзалга. Музей посещение болонхой, үхибүүд, гурбан һургуулиин үхибүүд ерэжэ, тэрэ һургуулинуудай директорнуудта ехэ баяр хүргэнэб. РБЛИ манай, Болот Баирович Шойжоновто. Түрэл һургуулиин Даша Дамбаевай. Тиимэ, тиимэ. Аха, Даша Дамбаев лицей-интернат дүүрэнхэй буряад. Тиигээд 54-дэхи һургуулиин, посёлок Солдатский, директорто ехэ баяр хүргэнэб, Арслан Баирович, и 29-дэхи гимназиин Баяр Аюржанаевичта ехэ баяр хүргэнэб үхибүүдые эльгээһэн түлөө багшанарта. Тиигээд апрелиин, майн 13-да баһа БГУ студентнүүдтэ баһа тиимэ уулзалга үнгэргэбэбди даа. Артистнууд ерээ. Та өөдөө баһа. Тиигээд артистнар ехэ туһаламжа хэдэг, Дамсанданова, Лена Мохосова, Мункозол, ехэ манай «Старики-разбойники» ансамблей баянист, хүтэлэгшэ Дамба Хасаранов, аха. Ерэжэ ехэ баярлуулаа даа. Тиигээд буряад театраймнай Дабацу Индунова. Тиигэжэ ехэ гоёор үнгэргэжэ байна. Июнь соо үшөө үнгэргэхэбди гэжэ Лев Львович хэлэһэн байна даа, тиигээд. Зэ, һайн даа. Людмила Александровна, энэ манай стол дээрэ, шэрээ дээрэ танай суглуулжа гаргаһан, автор-составитель болоһон энэ гоё һайхан гадартай ном байна гээшэ. Тиигээд энэ ном та хайшан гэжэ суглуулжа, хэблүүлһэн байна гээшэбта, хэн танда туһалһан байнаб? Энээн соо ямар зохёолнуудынь ороо гээшэб? Аха, энэ номынь Даша Дамбаев «Бурятия, сын твой я», «Буряад эдэн хүбүүн би» гэжэ номынь 80 жэлдэнь гаранхай, Министерство культуры грантаар, туһаламжаар. Энэ 2024 ондо. 2018 ондо, 80 жэлдэнь гаранхай. Тиигээд 85 жэлынь үнгэрхэ сагта министр культурада Соёлма Баяртуевнада би ехэ баяртайб, хэлээ, үсөөн экземпляр гаранхай, шэнэ ном бү гаргая, бү гаргая гэжэ, дахин переиздани гаргая гэжэ хэлэһэн байгаа намда. Тиихэдэнь би зүбшөөгөөд, хоюулаа хамта зүбшөөд, тиигээд переиздани гаргаабди. С добавлением, ну, орогдоогүй шүлэгүүдэйнь оруулжа, бэшэгүүдэйнь оруулжа, энэ ном гаргагдаа даа. Энэ республиканская типография гаргаа энэ ном 85 жэлдэнь. Тиигээд энэ согсолбори, полное собрание сочинений гээд гаранхай. Тиигээд шүлэгүүдынь согсолжо гараһан. Аха, энэ Министерство культурын грантаар, туһаламжаар гаранхай. Тиигээд ехэ баяраа хүргэнэб тэндэ. А энэ согсолходоо, энэ бүхы зохёолнуудынь энэ та би өөрөө, та бэлдэһэн байна. Өөрөө хуу бэлдээд, өөрөө хуу оруулаад. Энэ ном соо өөрынь шүлэгүүдшье, дуунуудшье бии. Һайн даа. Людмила Александровна, та иимэ творческо гэр бүлын хүн болоно ха юмта даа. Танай нагаса агуу ехэ манай буряад поэт байһан, поэт-песенник байһан. Хэдэн олон шүлэгүүдынь бүхы Буряадташье хаа хаанагүй зэдэлдэг, мүнөөшье зэдэлдэг, «Сэлэнгэ» дуун гээшэ хүн бүхэндэ мэдээжэ, «Инаг дуран» тухай. Тиигээд энэ Базар Цырендашиевтай ехэ тандем боложо, олон тоото дуунуудые бэшэһэн. Тиигээд танда өөртэтнай эгээ дуратай Даша Дамбаевай ямар шүлэгүүд бии гээшэб, ямар шүлэгүүдые бидэндэ уншаха дуратайбта, уншаха байнабта? Даша Дамбаева бэшэһэн шүлэгүүд соо, хуу шүлэгүүдэйнь дуратайл бэ даа. Юундэб гэхэдэ, ямар шүлэгыень абаа һаа, хуу үреэл шэнги байдаг, ехэ гоёор философско юутэй, тиигээд дуран тухай бэшээтэй. Но би мүнөө өөрынь нэгэ халта хэһэг уншаад үгэхэм. Тэрэ «Сэлэнгэ» гэжэ дуугаараа мэдээжэ болонхой, тиигээд тэрээн тухайгаа иигэжэ бэшэнэ. Наһанай ошохо яаһан хурдан гээшэб даа. Найрта һаял нара булялдан ябаһан аад. Нэгэл мэдэхэдээ халагни. Нэрьемэ шанга аадартал, сэнхир түбидэ сэсэглэһэн хааяа «Сэлэнгэ» гэһэн ганса дуун соо багтаажа, үни заяандаа үнгэршөөд, үһэеэ гэнтэ бууралтажа сайшаһанаа үхибүүн мэтээр гайхан гайхан мэдэрхэш. Дуулим хорбоо юртэмсэдэ хүнэй ганса наһан дуун шэнги богонил байна даа гэхэш Даша Дамбаев. Анатолий Щитов оршуулга хээндэнь, но оршуулгыень ородоор уншахагүйб. Тиигээд нэгэ иимэ гоё шүлэг, уншагдадаггүй, тиигээд би уншаад үгэхөө һананам, «Нийгэм» гэжэ. Ходол минии ухаан соо бодол шэнээр түрүүлжэ, хүн һүлдыень эргээдэг гүн агуу бэлигтэн бүлэг бүлэг нэрээрээ шүлэг болон оршоно. Аристотель, Пифагор, Архимед, Аристарх, Плутарх, Цицерон, Платон, Сократ, Демокрит, Ньютон, Кеплер, Ломоносов, Диоген, Эпикур, Демосфен, Диккенс, Лондон, Теккерей, Катулл, Сафо, Петрарка, Кафка, Гофман, Эдгар По, Крозо, Чаплин, Шаляпин, Сен-Симон, Фурье, Оуэн, Сен-Санс, Равель, Бетховен, Рембо, Бодлер, Верлен, Рембрандт, Ван Гог, Тициан, Руссо, Дидро, Вольтер, Врубель, Вругель, Репин, Рудаки, Хайям, Низами, Бах, Шопен, Шуберт, Бальзак, Флобер, Мопассан, Григ, Верди, Штраус, Гримм, Свит, Андерсен, Шеллинг, Фихте, Спиноза, Шиллер, Гёте, Гейне, Бор, Дирак, Резерфорд, Бернс, Блок, Есенин, Павлов, Дарвин, Мичурин, Паули, Ферма, Эйнштейн, Максвелл, Ампер, Фарадей, Марат, Спартак, Робеспьер, Гаусс, Риман, Галуа, Гагарин, Королёв, Циолковский, Моне, Сезанн, Ренуар, Мане, Гоген, Пикассо, Маркс, Энгельс, Ленин. Табан түбиин соёлһоо табан мэдэрэл хүлгэжэ, мантан ехэ эрдэмэй мандан байгаа түүхэ соо ниилэн хүнэй бодолнууд нийгэм болон зэдэлнэ гэжэ. Иимэ гоё. Ямар гоё шүлэг гээшэб энэ, бүхы дэлхэйн уран зохёолшод эндэ зэдэлбэ, бүхы дэлхэйн эрдэмтэд, ород гүрэнэйшье гээд лэ, философуудшье, Спиноза гээд лэ, бүхы энэ юун, физик Ньютон гэнэбди даа, уран зохёолшод, бүхы дэлхэйн энэ шүлэг соо гээд хороод ерэһэн байна. Тиимэ. Тиихэдээ энэ табан континентын бүхы юуень абажа, иимэ юун гарана гэжэ. Тиихэдээ аргагүй өөрөө Даша Дамбаев тиимэ үргэн дэлисэтэй, ухаан бодолтой, аргагүй һайн болбосоролтой байһан ха юм даа. Москва хотодо һураһан. Дондог Улзытуевтай аргагүй ехэ нүхэд байһан гэжэ та хөөрэнэ ха юмта даа. Тиимэ. Дондог Улзытуевай үдэр бүриин тэмдэглэлнүүд соо, дневник соонь Дашатаяа бүхэли һүни унтангүй шүлэг бэшээбди гэжэ бэшэһэн мүрнүүд байдаг. Юһэн шүлэг хоюулаа бэшээд гэжэ, бэе бэеынгээ шүлэг уншажа, үглөөгүүр болотор һуугаа һэмди гэжэ. Тэрэ тиихэдээ тэрэ Дашамни гээд лэ Дондог Улзытуев аргагүй ехээр хүндэлдэг бэе бэеэ байһан. Тиимэ. Гэжэ тэрэ үеын 60-аад, 70-аад онуудай манай агуу ехэ поэдүүд ха юм даа. Тиимэ, тиимэ. Но Даша Дамбаевай энэ ном соо Дондог Улзытуевта зорюулһан шүлэгынь бии. Буряадаараа зорюулһан, энээн соо оронхой. Һайн даа. Соо. Аха. Энэ баһа энэ стол дээрэмнай Даша Дамбаевай гараар бэшэгдэһэн гар бэшэмэлнүүдынь байна. Энэ юун гээшэб? Энэ бэшэгүүдынь гү, али шүлэгүүдынь гээшэ гү? Энэ өөрынь бэшэһэн шүлэгүүдынь, бэшэгүүдынь. А энэ һүүлшын апрелиин 15-да 75 оной тэрэ приёмник-распределитель гараһан справка гү тээ. Энэ 75 ондол хуу больница юумээр ябаад, тиигээд лэ эгэшынгээ гэртэ ерэжэ наһаа баранхай. Больницаһаа. Тиигээд, а энэ шүлэгүүдынь, энэ һүүлшын «Хүн тухай дуун» гэжэ, иигэжэ философско удхатай шүлэгүүдые гээд, энэ өөрынь гараһан гараар бэшээтэй. Энэ бэшэгүүдынь. Ехэ һонин почерктэй байна. Энэ бэшэгүүдынь. Тиигээд долоодохи класста һурахадамни, долоодохи класста һурахадаа түрүүшынгээ шүлэг. 74 оной шүлэг гэнэ. 73 ондо бэшэг бэшээб, нэгэ бэшэг өөрынгөө «Комсомольский билет» гэжэ шүлэгтэй, комсомолдо ороод, тэрэндэмни баһа бэшэг бэшэнхэй, энэ ном дээрэ, эндэнь хойнонь бэшээтэй тэрэ гаранхай. Энэ байна. Тиигээд һая иимэ нэгэ юугынь олдожо, бэшэһэн, һүүлшын бэшэһэн. Больницада хэбтээд, галуу тонуурай. Ой, эдэгэжэ байнаб. Сентябрь 75. 1 сентября, а 2 сентября он умер. Һүүлшын бэшэг. Соёлой нүхэрни, үнэнэрхидни, соёлой таһа һайхид. Бараандатнай багтажа яаһан баяр мэндые хүргэн, ажаллажа түхэреэн алтан гарнуудыетнай поэт ёһоор адхан-адхан бажуунаб. Людмила Александровна, манай харагшадта баһа юу хэлэхэ гээшэбта? Бүхы зондоо һайн һайхан, амгалан мэндэ, элүүр энхэ, солбон солгёон, этигэл дүүрэн, аба эжын юрөөл түхэлэн ажаһуухатнай болтогой гэжэ үреэлээд лэ, саашадаа музей, дом-музей ерэжэ, Лев Львович Бардамовай музейнэ территоридо ерэжэ, хаража, орожо, гаража байхыетнай уринабди, энэ номуудынь Национальна библиотекада, городская библиотека, Исаия Калашниковай библиотекануудта, энэ тэрэ мэтэ библиотекануудаар бии тарагданхай. Тарагданхай. Тиигээд уншажа байхыетнай баһал үреэнэб. Июнь соо Лев Львович Бардамов баһа музейдээ уринабди гэжэ хэлээ, баһа иимэл уулзалга болохо, музейдэ ерэжэ, ерэхыетнай уринабди. Тиигээд иимэ шүлэгөөрнь дүүргээгүйдэ аргагүй байна Дашидамбаевай. Ажабайдал зүүдэн бэшэ, ажабайдал дуун. Һайханаар дуулахаар эрмэлзэ һайхан энэ дуу. Тиигээд һайхан дуугаа, энэ ажамидаралайнгаа һайхан дуугаа дуулажал ябахамнай болтогой. Болтогой. Һайн даа. Людмила Александровна, танда баярые хүргэе. Тиигээд энэ Дашидамбаевай мүнхэ дурасхаал иигэжэ абажа, олониитэдэ тараажа, энэ дом-музей гээшые, гэр музей гээшые хаража ябаһандатнай баярые хүргэнэбди. Тиигээд лэ Дашидамбаевай зохёолнуудыел мүнөө үеын залуушуулшье, уншагшад лэ үшөө гүнзэгыгөөр шудалжа, уншажа, сэгнэжэ ябахыень лэ хүсэнэбди. Это да. Хүндэтэ телехарагшад, мүнөөдэрэй манай дамжуулга хадаа Дашидамбаевта зорюулагдаа. Манай дамжуулгын айлшан Дашидамбаевай зээ басаган Людмила Александровна Ринчинова-Банзаракцаева байгаа. Манай дамжуулга хаража байгты. Энээгээр дамжуулгаяа түгэсхэхэмнай. Дахин уулзатараа баяртай.